gobeithio chi gyd yn iawn ac yn cadw'n saff. Am pryd y penwythnos hyn, fi'n mynd dangos chi fel i wneud casserole mewn un pot a bara hawdd heb burum, gyd mewn 1 awr. Fydd Selsig gyda rhan fwyaf ni'r oergell, felly heddi fi'n defnyddio rhain mewn casserole ni. Fi'n mynd i dechrau gyda brwno'r Selsig bant bach. Tra bod nhw'n ffrio, fi'n mynd i dechrau gyda'r llysiau. Trylu cadw popeth yr un seis. Mae casserole yma mor iachus a llawn lliw. A nawr garlleg. Mae'r Selsig yn brown neis, fi wedi tynnu rhain o mas, a nawr mewn â'r llysiau. Tua 50 munud, mae'r llysiau yn feddal neis. Fi'n mynd i rhoi'r sbeis mewn i cael mwy o flas. Fi'n mynd i cymysgu'r sbeis i gyd mewn y llysiau fan hyn, a fi'n mynd i rhoi'r Selsig mewn hefyd. Am y saws, fi wedi rhoi 2 tin o tomato mewn, a wedyn fi'n mynd i rhoi passata mewn hefyd. Cymysgu hwn lan yn dda. Fi'n mynd i rhoi'r rosemary o'r ardd ar y ben, a coginio hwn ar gres y shell am byti hanner awr. Tra bod y casserole yn coginio, ni'n mynd i wneud bara syml iawn, heb burum. Fi wedi cymysgu fan hyn llaeth a sudd lemon, a ni'n mynd i wneud soda bread. Fi'n mynd i rhoi hwn mewn fan hyn. Gyda halen a baicab. A fi'n mynd i dod o hwn yn gilydd gyda cyllell i wneud siap belen. Fi'n mynd i troi hwn yn gilydd a cymysgu fe tan bod e'n dod gyda'n gilydd. Mae'r toes bron a barod. Fi'n mynd i tynnu hyn mas nawr gyda dwylo. Cymysgu hwn fel hyn. Mae hwn mor hawdd a mor blasus. Does dim eisiau lot o gwaith ar hwn, felly mae hwn yn barod. Fi'n mynd i rhoi fe mewn siap belen. Rhoi fe fan hyn. A wedyn, gwasgu fe lawr bach y dop. A cael y cyllell a torri bron trwyddo. A wedyn pobi hwn ar 200 am tua hanner awr. Mae'r bara bron yn bod yn barod. Fi'n mynd i rhoi ffa a sbigoglis mewn i'r casserole am 5 munud diwetha. Mae bara hyn yn gwyntyn anhygoel. Mae fe mor hawdd i wneud. Mae swper yn barod. Fi'n mynd i cymysgu'r sbigoglis mewn nawr. A dyna chi, pryd y penwythnos blasus. Mwynhewch!